Salam sejahtera semua, selamat bertemu kembali dalam channel Ed Adi. Untuk episod kali ini kita belajar cara teknik menghidupkan arang tanpa menggunakan keresin, terpentin ataupun spirit. Selamat bertemu kembali dan teruskan menonton episod kali ini. Oke, yang pertama sekali kita kena sediakan kotak. Koyakkan kotak-kotak itu, letak sedikit minyak. Dan jangan lupa untuk starting api nih kita kena gunakan arang-arang yang besar seboleh-bolehnya sebagai dasar arang kita. Ya, seperti yang saya lakukan ini, tuangkan minyak sedikit dan letakkan arang di atas dia. Dan jangan lupa juga tisu. Seboleh-bolehnya tisu dapur ataupun tisu muka yang telah diletakkan minyak di atas. Oke, seperti yang saya lakukan ini. Dan sekarang kita akan start mula untuk menunjukkan bagaimanakah cara untuk menghidupkan api tersebut. Teruskan saksikan video ini. Oke guys, untuk menghidupkan api ini kamu perlu tisu muka yang diletakkan minyak. Untuk lagi cepat dia terbakar, Anda tidak perlu terlalu remukkan dia ataupun picit dia. Hanya perlu sekadar dia diletakkan di atas minyak tersebut. Dan sebentar lagi saya akan letakkan tisu ini. Oke, saya letakkan tisu dan saya akan mula membakar. Bakar tisu tersebut. Cukup sekadar dia ada di atas permukaan. Ambil tisu lagi dan bakar. Letakkan minyak ya, pastikan minyak apa-apalah, minyak kotor pun boleh, minyak yang bekas Anda pakai di dapur boleh digunakan untuk menghidupkan. Tapi jangan terlalu banyak minyak, sekadar ada minyak di atas tisu tersebut. Oke, dan Anda lihat sendiri bagaimanakah cara dia, teknik dia. Teknik kena betul. Untuk menghidupkan api arang bukan mudah, bukan semua orang boleh menghidupkan teknik api ini. Berkali-kali coba pun kadang-kadang orang tak boleh bagi hidup sebab dia tak pandai. Teknik dia pakai tak betul. Jadi Anda belajar sendiri bagaimana cara dia untuk menghidupkan arang. Saya akan tunjuk sepenuhnya skill untuk menghidupkan arang itu. Oke, letakkan sedikit demi sedikit arang yang kecil-kecil di atas dia. Anda lihat sendiri dia mula membakar. Oh ya, satu lagi tips. Sekiranya arang yang Anda gunakan itu tidak boleh hidup, maksudnya arang itu basah. Jadi sebaik-baiknya kamu letakkan dulu di matahari, bagi dia kering, letakkan dalam sehari untuk mengeringkan arang tersebut baru gunakan. Sebab ada arang yang tertentu yang kita beli kadang-kadang di supermarket kah, di kedai-kedai kah, kan dijual arang, dia terkena basah. Arang agak sukar untuk dibakar apabila dia basah. Jadi kita mesti pastikan arang tersebut kering. Oke? Letakkan perlahan-lahan arang di atas dia. Seperti yang Anda lihat saya lakukan itu. Oke, bakar dia perlahan-lahan. Sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Sekiranya kamu tidak berpuas hati, ini arang Anda boleh menghidupkan seberapa banyak tisu yang kamu mau, tapi tidak perlu membazir, membadai. Sekurang-kurangnya 2 keping tisu setiap satu dan letakkan. Tisu ini kita gunakan bukan apa, dia medium yang susah jika dibandingkan dengan kertas biasa. Dengan tisu dia lambat terbakar dan proses dia lambat. Jadi apabila ada bakar tisu itu, dia akan panas dan tidak cepat mati. Proses dia cukup lambat dia untuk dia terbakar. Jadi sebaiknya gunakanlah tisu. Tisu muka atau tisu dapur memang boleh. Oke, Anda sudah mulai nampak dia terbakar. Seperti yang di video ini, Anda lihat sendiri. Oke. Dan mulai mengeluarkan hasil. Sekiranya kamu tidak berpuas hati dengan tisu tersebut, kamu boleh tambah lagi tisu. Oke, dan mulai terbakar.
Kamu akan tahu tuh, bila arang kamu terbakar, kamu akan nampak sendiri, dia akan berasap. Dia akan mulai berasap. Kamu tengok sendiri, dia sudah mulai terbakar dan berasap. Itu tandanya kamu telah berjaya untuk menghidupkan arang. Tahniah, Anda kini telah berjaya menghidupkan arang dan Anda bersedia untuk memasak menggunakan barbecue. Oke? Lihat sendiri api dia tuh. Hidup kan? Itu dia teknik dia. Ada orang tak pandai menghidupkan arang, ada orang tak dapat menghidupkan karena teknik dia gunakan itu tidak betul. Jadi kalau Anda tidak berpuas hati dengan api Anda rasa macam masih lagi tidak yakin, tambah tisu. Oke? Tambah tisu. Tidak ada masalah. Dan letak arang di atas tisu tersebut apabila tisu tersebut telah terbakar. Sekurang-kurangnya 30% daripada tisu itu kalau sudah terbakar, baru letak arang. Dan untuk bagian-bagian arang nih, di bawahnya dasarnya kita letakkan yang besar dan perlahan-lahan kita letakkan yang kecil-kecil supaya dia mudah terbakar. Oke, mudah membara menjadi bara api. Ya. Anda lihat sendiri. Oke, begitu susun cara dia. Itu dia teknik dia yang betul. Sebenarnya memasak nih, yang paling sedap untuk memasak sesuatu makanan adalah menggunakan barbecue. Tak kisahlah dia pari kah, dia sotong kah, dia ayam kah, ikan kah, udang kah, teknik membakar inilah yang paling sedap. Rasa dia bila kita perap dia, rasa dia sangat sedap. Tidak sama macam kita masuk menggunakan kuali ataupun minyak ataupun pans. Tidak sama. Rasa dia sangat sedap dan merasuk ke dalam lauk makanan yang kita masak tersebut apabila kita membakar. Ya. Oke, Anda telah nampak sudah hasil dia, dah mulai mengeluarkan asap. Itu tandanya ada bara api yang telah hidup di bawah. Oke. Ikut teknik saya ini daripada saya buat sampailah saya akhir ini, maka Anda akan berjaya menghidupkan api tersebut. Dan teruskan menyaksikan bagaimanakah hasil dia nanti. Ya. Tunggu, sabar, tunggu api dia hidup. Oke, selepas itu gunakan kipas dan arahkan ke api tadi. Tunggu sehingga dia membara. Bagaimanakah cara dia untuk menghidupkan api dalam masa paling kurang 5 menit. Oke, yang paling penting sekali kalau kamu rush masak perlu ada kipas. Kipas ini teman setia Anda. Oke, sekarang kita sudah ada hasil dia, sudah jadi bara api. Sekiranya Anda ingin bara api itu surut menjadi bara, kamu perlu siramkan sedikit air, letakkan air ke dalam dia supaya dia menjadi bara api sepenuhnya. Oke, terima kasih karena menonton channel saya dan teruskan menonton untuk info-info yang terkini dan yang akan saya edit menjadi video. Banyak video saya nih, tapi cuma saya tidak ada masa sekarang. Terima kasih pada yang menonton. Assalamualaikum. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe. Kalau Anda punya masa, sila letak komen untuk saya perbaiki dari masa ke semasa. Thank you.